África, muitos anos atrás. Boas pessoal, seja tudo bem-vindo no nosso canal África Muitos Anos Atrás. Hoje eu venho ali novamente, como sempre, né? Minha mano Vitorino. Hoje eu tenho um tema interessante. Antes disso, se é novo para ali, se inscreve no nosso canal e deixa esse like naquele vídeo ali, que está a ser muito importante para o engajamento daquele vídeo ali. Então, continuando, senhores atores, normalmente, horas que falaram de música de Cabo Verde, qualquer nome de artista que está vendo na boa cabeça, digamos assim. Não sei, mas Cabo Verde, epá, tem derivados nomes pisados no mundo de música, por isso que nós é rico a nível musical, mas tudo alguém tem aquele que preferir, né? Que só fala, qual que é melhor? É aquele. Então, hoje, não, é que bem bem para não falar que é melhor, mas cada alguém traz a sua opinião naquilo que está consome, assim, é tipo um playlist que está consome. Por isso, me com o Vitorino está ali para dar a nossa opinião. Abona comentário também, pode deixa qualquer lista, ou seja, uma lista de nomes de artistas que está consome. Então, palavra você cunhou, ponho expressa. Pronto, pessoal, é isso. E basicamente era um dos mais íntimo, mais partidário de mim, assim, que artistas que mais me dão consumo, desde assim tive telefone, basicamente, ou desde que tive cassete, rádio, tudo coisa assim. E primeiro vez, a nova música de Cabo Verde, primeiro nome que vem na cabeça, artista que manda escuta a vida inteira é Ildo Lobo. Que tem outro, que tem outro. É a primeira opção na minha música que ainda escuta no dia a dia. Ele é a primeira opção e na minha playlist Spotify ou na lista de YouTube, ele se música sempre está lá. Principalmente música que gosta de eu, que é da Terra, vou saber. Tipo, sai mega teu com cheiro de carcaça, mas tipo, ainda prefiro que ele tem biografia de figura que eu vou deixar para trás, mas se repertório em si, álbum, tudo, músicas inteiro, para mim então, e Morna, bem torna minha canção favorita, como uma forma de expressa através dele diferente. E ele logo, para mim, opa, eu não quero pilar de música de Cabo Verde. E, panho, aquele primeiro que também na cabeça, meu, artista que mais me ouve nesse tempo. Antes de bem, também gostaria do Lobo, principalmente no conjunto Os Tubarões. E tem aquela música Tunuca e também Yeah. Yeah, é algo nostálgico, um gosto de Mas amigo, para ser sincero, é uma surpresa para você, né? A minha música, tipo, que mais um gostaria, por exemplo, é Rabola por Carambola, né? E, obviamente, que só falar de música de Cabo Verde, o primeiro nome que também na minha cabeça é Gil Semedo, junto com Dina Mirina, então é Vado. Ou seja, é uma música que a mim praticamente não gostaria de tchau, tu é? Desde pequenote, sempre tive aquele voz, uau, uau, uau. Tipo, então, acaba por criar tipo aquele ambiente, tempo de CD, ou sei lá, e até os dias de hoje, a música que mais tá, tá mais, mais tá tocando, tu é? E Gil Semedo, então, ele quer esse nome que só claro, música de Cabo Verde, é o primeiro nome sim, que tá bem na minha cabeça, assim, tu é? Como ele quer música que ele que faz, né? Ele que é autor, embora tive colaboração de The Perfect, né? Como era um grupo na altura, Gil and The Perfect, que tinha Vado e também Dina Mirina, posteriormente também Fábio. E é isso. Primeiro já nome, então, para mim, assim que também na minha cabeça, é Gil Semedo. Então, pronto, não está uma larga, não está uma estica o cordão cozinha. A minha é tipo, aquele é artista favorito. Acho que ainda que até vencer de todos os tempos, mas para mim se lança mais um, vai dois álbuns. A mim pessoalmente ainda por lá mesmo patamar de Ildo Lobo, porque é um jovem até, que é Romeu de Lourdes, que é minha artista favorito. Tudo se música ainda tem como forma. A música que mais marcante foi a Vida de Estudante. Tipo, até hoje ainda está marcante a música que é o Vida de Estudante. E em si ainda dá para escolher uma música, não. Tudo se álbum, Namorança, ou mesmo a novo álbum que lança hoje, por isso, eu, tem que ser ele. Tipo, minha artista favorito, tudo se música, ele ser para mim é um hit, é uma forma de expressa diferente. Tipo, ele é, para mim é mais que música, é um poeta, você entende? Então, dá conseguir encaixa, tem a personalidade em pessoas nessa música. Então, por isso, opa, é aquele nome que tem, Romeu de Lourdes, Ó ki ta fladu múzika di nos terra pa mi kes ki más ta prezerva é el. Então el ki ta ben sempri. Nunka sai. Seguir a Gil, Gil é um lá di nha zona tem. Essa é nho dipôs de tem ki ta ben pa lá. A mim, por exemplo, assim, mo ki N pode fla-u, tirando assim Gil Semedo, pô, normalmente, há, sima ta fladu, há midjor, há melhores, e entre os melhores, há um que é melhor, yeah. né? Yeah, então, nham fla Gil Semedo, por exemplo, né? Que aquele nome, só falar um músico de Cabo Verde, por exemplo, é aquele nome lá que tem na cabeça. Mas assim, que poder descarta, por exemplo, na minha infância, tipo, então engloba tudo de um vez, que é o grupo Liviti, depois Jorge Neto, Quino Cabral, Grace Évora, e tanto também aquele outro que faz parte, que chama nem que ele nunca está muito lembrado dele, mas de vez em quando ele também põe, tem música nostálgica, que é Zé Carlos, sabe? Né? Yeah, Zé Carlos, Zé Carlos. Então, por exemplo, uma que nunca quis falar um nome um para um. Bom, ao que mais no grupo Liviti, da minha infância, tinha um colega de meu, normalmente não fica até uma companheiro até os dias de hoje, um pará. Tinha uma música que Jorge Neto que da canta, fala, se você ficar um pará. Tipo, não sabe que não. Ela nunca entendeu a letra de músicas, pode ver? Então, tipo, aquele que ficava, aquele pontinho que ficava na nossa cabeça, então eu chamava companheiro, tipo, um pará. Tinha luz, então eu chamava, canto, men cresce. Mesmo aqueles trechos de vídeos, pronto, às vezes era CD ou cacete, mesmo aqueles trechos de vídeos no YouTube, mesmo percebe letra, e coisa que se trata, até um dia me fala com, oh, vou não tá chamar companheiro um pará, ao final de cena, e tipo, se nunca gostaria de mim, vou para, não é? Yeah. Grupo Liviti, assim, o Cibanda, Quino, Grace Évora, Zé Carlos, principalmente Jorge Neto, ele que esse também que está ficando marcado na minha memória, só falar de músicas de Cabo Verde. Pronto, nunca sei se tu tem mais nome. Não, pronto, tipo, por acaso não tem mais, não sou para ali, gosta de show de Funaná, você entende? Aliás, o repertório Funaná está prestando atenção show. E nem que tem para manter como escolha, como Funaná do variar. Mas, assim, depois que eu mas tem um senhor que marca mais show, que é Catuta Branca. É fã, fã, fã de músicas de Catuta Branca. Por mais que ainda uma Corirona tem um trabalho, um retrato de vida pessoal mais rico no YouTube, acho que sons da África, porque ele faz um monte de trabalho com ele. Tipo, mostra a Corirona não um ambiente, só um ambiente musical, né? Tipo, história de vida, tem vídeos que está pena chão, trabalho, música, ou nada, ou nada, ou nada. Tipo, devem reparar, tinha coisas assim fixe, tipo, de vida, que hoje em dia, assim, que está muito fazer, entendeu? Então, ba filma Corirona lá se casa, que as coisas lá, mas fica entre ele e Catu também. Eu deixa correr só por um gosto no funaná mais tradicional, não sei gaita, mas Catuta Branca, por acaso, um gosto cheio, cheio, cheio de funaná e pronto, funaná é rico. Basta ser cabo-verdiano, vou obrigado a apaixonar para música, entende? Anhão, se tem um terceiro nome, eu por pronto. A minha estrela tem que também sempre. Gosto de apresentar minha mãe. Minha mãe, tipo, ele que gosta de Gama, Susana Lubrano. Gosto de Susana Lubrano. Nunca sei se como e Susana Lubrano na Sla Ribeira da Barca, mas mãe gosta demais de Susana Lubrano. Que é tipo, minha tia, a ela, tipo, eles gostam de Susana Lubrano. E mim também cresce porque eles gostam de ser. Me passa até gostar de Susana Lubrano e depois, a pouco falo de Susana Lubrano na altura. Mano, Beto, tá tinha entrava já. Beto Dias. Yeah, Yeah, mano, então é tipo, que nome lá. É capaz, mano, mas sou Flávio mesmo. Então vou sincero, eu assim, música de Cabo Verde, Gil, Quino, Beto, Susana, e Dina Medina, Grace Évora, Cesária Évora. Yeah, tá tudo combinando mesmo. Como, mas não dá para contextualizar acerca de Susana Lubrano. Sim, minha mãe é teu fã dessa música e mim mesmo passa a gosta de alguns de trechos dessa música, assim, por exemplo, Talento, Recorda Passado e também é Bovida. Ou seja, depois mesmo acabo para botar saber tudo. Yeah, minha Nancy, na minha zona, né, que é Ribeira da Barca, ok? Pronto, é que não a Holanda, né? Então, já fiquei ainda mais assim apegado a ela, e juntamente assim com a minha mãe que tinha o fã, né? E depois Beto já catara para participar a Beto com Susana, só falo Beto com Susana, é, indica esse casal que mais assim Cabo Verde enfatiza assim no mundo de música. É Beto com Suzana praticamente, né? Então já esse aqui é esse nome mesmo, mano, que bate na cabeça de um qualquer alguém, só claro, música de Cabo Verde, esta para Gil Cimeira, esta para Quino, esta para Gil, esta para Cesar Évora, para Mori, ele que esse que divulga nos música no mundo fora, mas tinha tipo Bana, que lá, mas se contextualizando novamente, yeah, Susana Lurano, ele que esse terceiro nome que ainda foi, pronto, para além de minha mãe. Yeah. Pronto, também acho que sou para ti, já me pode apanhar, tipo, minha, há dias, minha Spotify, tipo, uma notificação de artista que mais ouve, estava lá, tipo, assim, é, Ildo Lobo, é, Romeu de Lourdes, e na terceira surpreendeu, que foi a Princesito. Assim, acabamos um gato o Princesito, mano, ainda pensava, mandou viver Badu Macio. Vamos, nunca que cheguei Um dia se tem uma oportunidade de perguntar para de perguntar ele com o Badu, quem que surge primeiro. Vamos, esta canta como quase igual, quase igual, ritmos de viola e tudo. Sempre tem que dúvida na cabeça, tipo, nunca sei quem que surge primeiro, quem que lança em cima primeiro. Ainda pensava no Badu, mas que Princesito, mas acaba para surpreender. E música de Presidente que mais me ouvi foi a Baixo Giradisco. É uma música que fazia abrir um álbum Praia da Car, é meio desconhecido assim. E de Badu foi a Vichy Roberto. Então fica meio assim, vou pensando também a Badu mais show. É aqueles dois nomes de quem tem para ficha na lista, eu, se calhar, claro que não ouvi que os artistas modernos, tipo rap, não ouvi músicas show. Mas minha consumo é música antiga. Tá chama música evolui, vai bem de tudo e evolui, mas ainda prefiro música antiga. Assim, cada nem posso saber porquê, nem o porquê. É que a música moderna perde qualidade, mas acho que letras, melodias têm que cantar mais a mergulhar na passado do que fazer um embargo para presente e futuro de música de Cabo Verde. Então, para ficha, é que é os dois nomes de Quintal. A mim também ficha, minha parte, dá para ver tanta bem de o contexto, né? Que a mim também gosta de aquela música de Princesito que dá para Piloncan. E acerca de ritmos parecidos entre ele com o Badu, como, tipo, na fazer histórias de artista, já fazer de Badu, já fazer dele Princesito, já fazer de seis praticamente patrono. Então mesmo percebe que é Orlando Pantera, né? Por isso que é sempre aquele ritmo igual, tipo, mais Lura, Tcheca, às vezes mesmo esta canta música um dos outros, mas é tipo o chamado Geração Pantera. É normal ver aquele ritmo igual. E também uma coisa que eu falo interessante, de surpresa na playlist, até mesmo ser divulgado nesse canal, na publicação. Olha, esse aqui, Kiri Preta. O gajo fica tão duro naquela música de fazer um tipo que ele moderniza do Cujadão. Tem que dar pra. Sim, sim, sim. Yeah. Agora que do custa. Bom, que funaná tem cachorro sábia para o mural ser. Que então que quase A mim, muito música de Kiri Preta que mama can é minha vaca. Um dia um vaca aqui no nome da Braga. É vaca que ia com nós 10 pequenos. Mami, tudo isso que dava a chegar que vaca com música de Kiri Preta minha vaca na puma. Mami, que funaná que tá saindo de cabeça. Tudo que entrou em funaná. Tem que estar pouquinho, minha vaca, ok, mãe, e não tá brincando com vaca, tipo, pô, marcante. E, de Preta, para mim, criaria essa que não estou aqui, de Mamadoca, Tony Filha. Foi o grupo que mais ouve esse PS. Mas acho que, pronto, Spotify é caminho que é lá que mais ouve. E Funaná em geral, porque é a música favorita também. Então, ficamos surpreendendo positivamente até músicas que manda consumo, né? Yeah, mano, se calhar então a não fica para ali antes de bem deixar um aviso. Vem aí, Chigan DCB, e tem artistas convidados de cima, Quino Cabral, Dila Medina e também Kiri Preta, alguns nomes que eu não menciono assim. Eu subscreve no canal, nos acompanha, e nos capeta, ok? Nos está junto. E próximo vídeo. É nóis. É nóis. África, muitos anos atrás.